Sábadu fin semana ne'e, iha Igreja Parókia Santo António Motael, Instituto Superiór Cristal realiza misa agradesimentu ba estudante finalista sira ba programa bacharelatu, lisensiatura i mestradu Instituto Superiór Cristal iha tinan akadémiku 2024. Iha omilia, amu selebrante esperansa katak estudante finalista sira sei hatudu karakter haraik-an, kriativu no inovativu iha vida moris. Primeiru, sai ema sira ne'ebé sempre hakarak hakbesik ba Maromak, hanesan naroman no sabedoria loloos, no na'in ba matenek no sabedoria. Segundu, sai ema sira ne'ebé sempre buka matenek no sabedoria, no ikus transformadu iha moris, hanesan magus na'in-tolu. La'ós gradua tiha, fila fali ba mentalidade no toman sira, ou sai fali ema sira ne'ebé moris iha gengsi nia laran. Tanba dala wa'in títulu sira la'ós halo ema umilde, maibé halo ema gengsi no arrogánsia. Maibé ha'u fiar katak ita-boot sira sei sai ema sira ne'ebé haraik-an, sempre kriativu no inovativu iha imi-nia moris. Terseiru, sai ema sira ne'ebé mak sempre esforsu, hanesan José ho Maria, hodi kolabora no konserva moris. Ita-boot sira ne'ebé gradua ona, sai ema sira ne'ebé maka kolabora ba kultura moris nian, la'ós kolabora ba kultura mate nian, hanesan Amu Papa Francisco hatete. Ohin, ita-boot sira remata tiha ona estudu iha banku estudu Cristal. Loos to? Maibé ha'u atu hateten ohin la'ós finalidade. Ohin ne'e inísiu husi moris. Ita-boot sira gradua husi kampus, maibé seidauk gradua iha moris. Prezidente Ezekutivu Fundasaun Cristal, Agostinho dos Santos Gonçalves hatete, finalista sira-ne'e sei sai nabilan no lori naroman pás ba sosiedade tomak. Ami-nia edukasaun maka oinsá haburas fiar. Ema dehan matenek hodi haburas, maibé hanesan ohin amu hatete katak sabedoria mai husi Maromak. Ne'e maka Cristal atu hahú buat ruma sempre hahú misa. Hodi fundadores Fundasaun Cristal nia naran atu ba maluk sira katak 982 graduadus ne'e sei sai nabilan, sei lori naroman ba Timor, sei eduka, sei lori pás domin ba Timor, sei lori rekonsiliasaun ba Timor. I kuandu ukun karik, ukun domin, ukun ho fuan, rezolve problema ho fuan domin, ne'e mak importante. Dan tulun-na'in, tulun maluk sira iha ita-nia sorin-sorin, maka Maromak sei fó hotu. Labele dehan buat barak iha ita-nia liman de'it. Vai ba, liman mamuk Maromak sei fó barak. Hodi Komisaun Organizadora Instituto Superiór Cristal nia naran, ha'u hato'o agradesimentu wa'in ba Amu Pároku Motael ne'ebé fó tempu ba ami, fó fatin ba ami, ida-ne'e nu'udar Amu Pároku ninia domin ba ami. Ne'ebé Instituto Superiór Cristal hanoin nafatin, reza nafatin ba Amu Pároku, atu Amu Pároku bele hala'o ninia knaar ho di'ak, tuir Maromak ninia planu, no mós tuir ninia knaar. Enkuantu tuir ajenda, estudante finalista hamutuk 100 resin ne'e sei hala'o serimónia graduasaun iha loron 30 fulan Dezembru tinan 2024.